Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf para sahabat, tadi ada sedikit gangguan connection. Alhamdulillah telah terhubung kembali. Oke, kita mulakan daripada awal. Ya. Alhamdulillahilladzi haqqaqal haqa'iq wa awdahat tara'iq. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil khalaiq. Ya. Dalam muqaddimah ini Sayyidi Ibnu Ajibah radhiyallahu taala an juga menyertakan salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah memuji Allah Subhanahu wa taala, menyanjung Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan kebiasaan atau akhlak ya, yang memang telah menyatu dalam diri setiap ulama ketika mereka mengarang kitab ya. Salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan salah satu anak kunci ya, untuk masuk pada pembahasan suatu ilmu. Dan mengapa kita perlu berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Satu di antara tujuannya adalah agar amal ibadah yang kita amalkan dan kita lakukan itu bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai al-wasitatul uzma, sebagai penyambung, wasitah, wasilah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Baqarah yang menjelaskan tentang perlunya kita menjaga hubungan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai cahaya yang menyambungkan ruhani kita kepada Allah Subhanahu wa taala, menyambungkan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hafizu 'alas salawati was salatil wusta." Peliharalah salat-salatmu dan juga salat pertengahan. Yang dimaksud dengan menurut sebagian ahli tafsir adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubungan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang tentunya untuk menjaga hubungan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu di antara caranya adalah senantiasa banyak berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Ahzab. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi." Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan sayyidul khalaiq, penghulu dari seluruh makhluk. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah sebagai pemimpin, sebagai wasithah, sebagai penghubung kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Wal makhsusi bitawaturil mu'jizat. Demikian juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk yang telah dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam mukjizat. Mukjizat yang dimiliki oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan mukjizat dari seluruh para nabi dan rasul. Jadi seluruh mukjizat yang pernah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh para nabi dan rasul itu ya ada pada diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan lebih dari itu. Ya. Kita melihat dalam sejarah bahwa mukjizat para nabi dan rasul sebelum baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan lenyap dan hilang seiring dengan meninggalnya ya, para nabi dan rasul tersebut. Adapun mukjizat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih kekal. Di antara mukjizat yang dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari sekian banyak mukjizat yang telah dianugerahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mukjizat Al-Qur'an. Kitab suci Al-Quran ini merupakan satu di antara mukjizat yang dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga mukjizat-mukjizat yang lain yang tidak seorang pun yang boleh untuk mengiranya. Bahkan para ulama telah mencoba untuk menyusun sekian banyak kitab untuk menjelaskan tentang keutamaan, keistimewaan dan juga mukjizat-mukjizat yang ada pada diri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi mereka belum mampu lagi untuk mengumpulkan dan menghimpun seluruh mukjizat yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau. Demikian juga kemuliaan dan keagungan yang telah dibingkiskan atau telah
dilimpahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara para ulama yang telah menyusun kitab untuk menghimpun, menjelaskan dan juga menerangkan tentang kemuliaan dan keagungan serta mukjizat-mukjizat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Imam Suyuti radhiyallahu taala anhu wa ardhah wa nafa'ana Allahu bih. Ya, beliau telah mengarang beberapa kitab, di antaranya adalah Al-Khasaisul Kubra. Ya, dua jilid lah, besar macam ini. Demikian juga imam-imam yang lain, Ibnu Hajar misalnya dalam kitab Al-Mawahibul Laduniyah. Demikian juga ulama-ulama yang lain, ya. Al-Imam Tirmizi dalam kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah. Demikian juga banyak lagi ulama-ulama lain, para aulia yang mencoba untuk menghimpun dan menyusun kemuliaan-kemuliaan yang dimiliki oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga mukjizat-mukjizat yang telah dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui syakhsiyah beliau. Wa tadhahuri al-khawariq. Demikian juga berbagai macam peristiwa-peristiwa yang khawariq. Ya, khawariq maknanya yang keluar dari kemampuan manusia untuk melakukannya. Ya, dan itu juga dikira sebagai mukjizat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya ketika mana beliau boleh membelah bulan menjadi dua bahagian. Demikian juga beliau melakukan Isra dan Mi'raj dalam masa yang cukup singkat dan ringkas. Ya, seperti yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, sama ada dalam suratul Isra, demikian juga dalam suratul Najm. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Demikian juga dalam suratul Najm, ya, wan najmi, ya, idza hawa, ya kan. Ya, demikian juga ayat-ayat ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha 'allamahu syadidul quwa. Demikian juga ayat-ayat yang menjelaskan tentang peristiwa-peristiwa yang, ya, tidak mampu dicerna dan difahami oleh akal manusia, tetapi imanlah yang mampu menerima dan mencernanya. Wa radhiyallahu ta'ala an ashabihil a'lam. Dan semoga Allah Subhanahu wa ta'ala juga meredai para sahabat-sahabat beliau yang mulia, yang hebat, ya, yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai warasatuh, sebagai pewaris baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan para sahabat ini merupakan generasi pertama dari generasi yang ada dalam umat Islam sebagai penerus daripada perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka adalah pewaris baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diteruskan oleh para tabi'in, para tabi'it tabi'in, sampailah kepada para ulama dan para aulia, ya, di masa kini, sampailah, ya, pada akhir zaman nanti. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innamal ulama warasatul anbiya. Di riwayat yang lain, al ulama warasatul anbiya alladzina azharallahu bihim dinahul qawim fi aqsal magharibi wal masyarik. Ya. Semoga Allah Subhanahu wa taala meridhai kepada seluruh para sahabat dan keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia, yang melalui merekalah Allah Subhanahu wa taala telah menzahirkan ajaran agama yang lurus sampai kepada penjuru timur dan barat. Ya. Jadi seluruh para sahabat, demikian juga para tabi'in, ahli bait baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah ikut serta dalam memperjuangkan dan menyebarkan ajaran Islam sampailah kita boleh menikmati ajaran itu, maka seluruh amal ibadah yang kita lakukan itu juga menjadi amal mereka. Maknanya pahala dan kebaikan apapun jua yang kita lakukan dari seluruh orang yang telah masuk Islam juga, ya, timbangan amal itu akan dihadiahkan kepada para sahabat, demikian juga ahli bait baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para tabi'in, demikian juga tabi'it tabi'in, demikian juga para ulama yang telah berjasa dan telah banyak berkontribusi dan menyumbangkan, ya, fikiran, tenaga, demikian juga harta benda mereka untuk menyebarkan ajaran Islam.
وبعد فعلم التصوف هو سيد العلوم ورئيسها ولباب الشريعة وأساسها وكيف لا وهو تفسير لمقام الإحسان الذي هو مقام الشهود والعيان كما أن علم الكلام تفسير لمقام الإيمان وعلم الفقه تفسير لمقام الإسلام وقد اشتمل حديث جبريل عليه السلام على تفسير الجميع فإذا تقرر أنه أفضل العلوم تبين أن الاشتغال به أفضل ما يتقرب به أو يتقرب به إلى الله تعالى لكونه سببا للمعرفة الخاصة التي هي معرفة الإيمان. Di sini beliau akan mencoba memulai menjelaskan tentang kedudukan ilmu tasawuf dalam Islam. Ya. Beliau mengatakan ilmu tasawuf merupakan penghulu dan puncak hakikat dari seluruh ilmu. Ya. Ilmu tasawuf ialah ilmu yang menjelaskan atau menjadi penjelas dari maqamul ihsan yang merupakan maqam penyaksian hakikat ketuhanan dengan mata hati atau mata batin kita. Sebagaimana ilmu kalam atau ilmu tauhid yang merupakan penjelas dari maqam iman. Ya. Dan ilmu fiqih yang merupakan penjelas dari atau yang menerangkan ya tentang maqamul Islam atau syariat. Penjelasan ketiga ilmu yang disebutkan tadi telah datang menjumpai baginda Rasulullah SAW di tengah-tengah berhimpunnya para sahabat yang bertanya tentang ya mal Islam, wa mal iman, wa mal ihsan. Demikian juga mata sa'ah bertanya tentang bila hari kiamat itu akan berlaku. Rukun ya agama dalam Islam, yang pertama adalah rukun Islam, yang kedua adalah rukun iman, dan yang ketiga adalah rukun ihsan. Allahu Akbar. Setelah diketahui bahwa tasawuf merupakan ilmu yang paling mulia dari seluruh ilmu, maka jelaslah bahwa menyibukkan diri untuk mempelajari dan mengkajinya merupakan bentuk pendekatan diri yang paling agung kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ilmu ini merupakan jalan yang menghantarkan kepada pengenalan yang lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala melalui penyaksian hati. Ya. Jadi ilmu tasawuf adalah merupakan ilmu yang mengatur dan mengajarkan kepada kita tentang bagaimana atau macam mana cara kita nak berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala melalui hati kita. Manakala ilmu syariat adalah ilmu yang mengatur tentang gerak tubuh kita, tubuh badan kita, yang mengatur hukum hakam tentang gerak tubuh kita. Manakala ilmu tentang tauhid adalah ilmu yang menjelaskan tentang prinsip-prinsip keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada Rasul, kepada kita, para malaikat, hari kiamat, hari akhirat, demikian juga yang lainnya. وقد اشتمل على حقائق غريبة وعبارات دقيقة اصطلح القوم على استعمالها فينبغي الوقوف على معانيها لمن أراد الخوض فيه والوقوف على معانيه وقد أردت بحول الله وقوته أن أجمع نبذة صالحة من حقائق هذه الفن واصطلاحاته لعل الله ينفع به من يريد الوقوف على هذا العلم. Ilmu ini merupakan ilmu yang menjelaskan berbagai hakikat yang gharib. Tidak semua orang yang mampu memahaminya secara mendalam. Istilah gharib itu adalah sesuatu yang tidak mampu kita fahami hanya sebatas dengan akal. Kita harus menggunakan perangkat yang lain, yaitu hati kita. Banyak perkara atau banyak benda yang kita tak mampu memahaminya dengan akal. Akan tetapi kita kena menggunakan hati kita untuk boleh memahaminya. Dan hati ini pun juga tak akan boleh memahami dan mengetahui tentang perkara-perkara berkenaan kecuali bila mana cermin hati ini telah kita bersihkan, kita telah sucikan daripada sifat-sifat buruk, demikian juga daripada kesan-kesan dosa, dan juga keinginan serta kecenderungan dan harapan kepada makhluk. Kita kena bersihkan hati kita, ya, kita kena sucikan hati kita, barulah benda-benda yang tak boleh nak kita fahami dengan akal itu boleh nampak dalam hati kita, boleh boleh tercermin lah, boleh boleh macam fotostat tu lah, ya kan.
ya, boleh nampak dalam hati kita, boleh tergambar dalam hati kita. Ya. Jadi hati kita ini macam kamera. Ya, dia akan boleh ambil gambar segala benda yang ada di hadapan dia dengan syarat hati ini kena bersih. Hati ini kena suci. Ya. Bila mana hati suci, hati bersih, ya, suci dan bersih daripada dosa dan kesilapan maksiat, demikian juga telah pun bersih dan suci daripada sifat-sifat buruk, demikian juga daripada keinginan, kecenderungan dan harapan selain kepada Allah, maka hati itu boleh menangkap, boleh memahami, boleh boleh mencerna apapun rahasia-rahasia yang Allah Subhanahu wa taala sembunyikan di sebalik, ya, seluruh apapun yang ada di sekitaran kita. Mohon maaf para sahabat, saya campur-campur bahasa antara bahasa Indonesia dan bahasa Melayu. Boleh ya? Tak apa kan? Saya ditemani oleh sahabat saya. Allahu Akbar. Ya. Jadi seperti apa yang terjadi saat ini, yaitu ketika Allah Subhanahu wa taala menguji kita dengan satu makhluk yang sangat kecil, yang tidak bisa dan tidak boleh kita lihat dengan mata kita. Tujuannya adalah untuk mengajarkan kepada kita tentang apa sebenarnya yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari kehidupan kita ini. Ya. Saat ini kita mungkin terlalu banyak sibuk dengan hal-hal atau perkara-perkara yang menyebabkan kita semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Kita terlalu sibuk dengan dunia kita terlalu sibuk dengan urusan bisnis kita terlalu sibuk dengan memikirkan orang lain, memikirkan keburukan-keburukan orang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala mengirimkan satu pesan melalui musibah atau ujian yang sedang melanda kita, ya, agar kita bisa faham dan kita kembali sadar tentang apakah sebenarnya tujuan hidup kita ini. Ya, itu Allah Subhanahu wa taala, ya, mengirim satu pesan, ya, melalui makhluk yang bernama virus corona atau COVID-19. Itu adalah salah satu cara Allah Subhanahu wa taala untuk menyadarkan kita. Ketika Allah Subhanahu wa taala mengirim atau menghantar makhluk itu, bukan bermakna Allah Subhanahu wa taala benci dan marah kepada kita, tidak. Ya, kita sebagai seorang muslim yang baik, yang paham tentang akhlak, paham tentang akidah, ya, paham tentang syariat, ya, Islam, kita diajarkan untuk senantiasa berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala apapun yang terjadi dalam kehidupan kita. Ya, sama ada sesuatu itu adalah sesuatu yang kita harapkan atau sesuatu yang kita tidak harapkan. Kita diperintahkan untuk senantiasa berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena memang dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan dan menerangkan segala-galanya, ya, tentang itu. Di antaranya, ya, firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Baqarah. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Boleh jadi kamu membenci sesuatu, akan tetapi itulah yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa taala. Dan demikian juga boleh jadi engkau mencintai sesuatu, mengharapkan dan mengimpikan, ya, sesuatu itu engkau miliki, ya, hadir dalam kehidupan kamu, akan tetapi ternyata apa yang kamu harapkan, apa yang kamu inginkan itu bukanlah sesuatu yang terbaik untukmu menurut Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, cara yang terbaik untuk menyambut, untuk menghadapi masalah itu adalah, ya, dimulai dengan berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik sangka inilah yang akan merubah atau mengubah, ya, segala-galanya menjadi lebih baik, lebih menenangkan hati kita, lebih menguatkan jiwa kita untuk menghadapi ujian-ujian itu. Adapun apabila kita menghadapinya dengan berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi menyebabkan kita terlalu panik atau panik dalam istilah bahasa Melayu, sehingga kita lalai dari Allah Subhanahu wa taala, tidak melakukan tugas penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka boleh jadi Allah Subhanahu wa taala akan mengirim satu makhluk lain yang mungkin lebih lebih gahar lah, lebih seram lagi dibandingkan virus ini. Oleh karena itu, di antara pesan yang Allah Subhanahu wa taala ingin sampaikan kepada kita adalah, ya, agar kita kembali ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala.
melalui peristiwa ini sebenarnya Allah Subhanahu wa taala rindu, ya, rindu kepada kita. Allah Subhanahu wa taala ingin mendengarkan, ya, suara kita yang senantiasa mengadu kepada Allah, meminta kepada Allah, ya, menyebut asma-asma Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dirindukan, yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala demi kemaslahatan kita, bukan demi kemaslahatan Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi demi kemaslahatan kita. Dan itu merupakan salah satu tanda atau cara Allah Subhanahu wa taala mencintai makhluknya yang kepala batu, istilah kita. Dalam bahasa Indonesia kepala batu, ya. Kalau di sini diistilahkan dengan degil lah, kepala batu. Ya. Cara Allah Subhanahu wa taala mencintai makhluk-makhluknya yang kepala batu seperti itu. Disentil sedikit telinganya lah, plak, macam itu. Ya, agar dia kembali intibah, kembali ingat, kembali sadar tentang apakah sebenarnya yang menjadi tujuan hidup mereka. Berkaitan dengan tujuan hidup kita, secara jelas Allah Subhanahu wa taala telah menerangkan dalam Al-Qur'an tanpa kesamaran sedikit pun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay illa liya'rifun." Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah kepadaku, untuk mengenaliku, untuk mencintaiku. Bukan karena Allah Subhanahu wa taala perlu kepada ibadah kita, bukan karena Allah Subhanahu wa taala perlu kepada cinta kita. Tidak, Allah Subhanahu wa taala tidak perlu kepada makhluknya. Ya, innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak perlu kepada seluruh makhluk. Ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk beribadah, untuk bermakrifah kepada Allah, untuk mencintai Allah Subhanahu wa taala, itu adalah demi kemaslahatan kita, untuk diri kita sendiri, bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, ketika mana kita lalai dari Allah, kita lupa tentang tugas kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala mentambih kita, mengingatkan Allah taala telah berikan kepada kita. Jangan kita terlalu fokus kepada ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita saat ini. Tetapi melalui ujian ini kita harus fokus kepada nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, ya, selama ini, sehingga menimbulkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, menyadarkan tentang betapa jauhnya kita dari nilai-nilai kesyukuran, sehingga membangkitkan semangat kita untuk memperbaiki dan seperti itulah yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan musibah ini merupakan salah satu bukti bahwa Allah Subhanahu wa taala mencintai kita. Dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, innallaha idza ahabba aqwaman ibtalahum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala apabila mencintai suatu kaum, maka satu di antara tanda cinta itu adalah mengujinya, senantiasa mencabarnya, senantiasa menurunkan musibah, agar manusia itu senantiasa ingat tentang tujuan dan matlamat daripada kehidupan mereka di dunia ini. Para sahabat sekalian, kita teruskan kembali, ya. Ini baru muqaddimah, ini kita belum masuk kepada pembahasan tentang ini. Allahu Akbar. Juga menggunakan istilah-istilah tertentu yang telah disusun dan ditentukan penggunanya oleh para ulama tasawuf. Jadi setiap ulama mempunyai istilah-istilah dan kaedah-kaedah dalam menyampaikan ilmu yang mereka ingin sampaikan. Ya, seperti mana para ulama fikih mempunyai istilah-istilah dan kaedah-kaedah, demikian juga prinsip-prinsip, maka ulama tasawuf pun juga mempunyai perangkat-perangkat itu. Oleh karena itu, melalui kitab ini beliau mencoba ingin menerangkan dan menjelaskan serta memperkenalkan kepada kita tentang istilah-istilah yang biasanya digunakan oleh para ulama atau para aulia dalam menyampaikan ajaran-ajaran kerohanian mereka melalui ilmu tasawuf ini. Itulah mengapa istilah-istilah dalam ilmu tasawuf sangat penting untuk difahami oleh siapapun yang ingin menyelami dan mengerti kandungan makna-maknanya. Barang siapa yang ingin menyelami, mengerti, demikian juga mengecapi hakikat dari ajaran ilmu tasawuf ini, maka satu di antara syaratnya adalah mereka harus memahami tentang istilah-istilah yang digunakan oleh
para ulama, para aulia ketika menerangkan dan menjelaskan tentang ilmu tasawuf. Oleh karena itu, saya, kata pengarang kitab Mi'rajut Tasyawuf ini, dengan mengharap bantuan dan kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala telah mempunyai hasrat dan keinginan menyusun kepingan indah dari penjelasan hakikat-hakikat dan istilah-istilah ilmu ini, dengan mengharap semoga Allah Subhanahu wa taala, dengan harapan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat kepada siapapun yang ingin memahaminya dan mengerti tentang ilmu tasawuf. Lalu beliau mengatakan, wasammaituhu mi'rajat tasyawufi ila haqa'iqit tasawuf wabillahi taufiq wa huwal hadi ila sawa'it tariq wa sa'adhkuru likulli haqiqatin ma yata'allaqu biha bidayatan wa wasatan wa nihayatan. Beliau mengatakan, saya menamakan kitab ini dengan penamaan Mi'rajut Tasyawufi ila haqa'iqit tasawuf, tangga menuju puncak untuk memahami hakikat-hakikat tasawuf. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi taufik kepada kita semua, dan dialah Sang Maha Pemberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Seterusnya saya akan menyebutkan setiap hakikat dari ilmu ini terkait dengan permulaan, pertengahan, dan penghujungnya. Dalam menjelaskan tentang istilah-istilah tasawuf ini, beliau akan menjelaskan tentang 3 tahapan yang ada pada setiap maqam atau setiap istilah yang beliau ingin terangkan kepada kita. Misalnya tentang taubat. Taubat itu mempunyai 3 tingkatan. Taubat orang awam, taubat orang khas, demikian juga taubat golongan khawasul khawas. Demikian juga seterusnya. Mengapa kita perlu mengetahui tentang peringkat-peringkat setiap maqam atau setiap tingkatan-tingkatan kerohanian dalam tasawuf? Agar kita bisa mengukur dan mengetahui tentang keberadaan kita saat ini. Adakah kita masih tergolong sebagai golongan awam dengan memahami tentang tanda-tanda keawaman kita, atau mungkin kita telah berada pada tingkatan yang kedua, yaitu khawas, ataupun mungkin kita telah sampai pada peringkat atau tingkatan yang ketiga, yaitu khawasul khawas atau khassatul khawas. Boleh juga, ada beberapa istilah yang digunakan oleh para ulama. Yang pertama, kata beliau, at-tasawwufu ilmun yu'rafu bihi kayfiyatus suluki ila hadrati malikil muluk aw tasfiyatul bawatini minar razaili wa tahliyatuha bi anwa'il fadail aw ghaibatul khalqi fi syuhudil haqqi aw ma'ar ruju'i ila al-athari fa awwaluhu ilmun wa wasatuhu amalun wa akhiruhu mauhibatun. Allahu akbar. Beliau memulai penjelasan kitab ini dengan satu istilah, yaitu tasawuf. Beliau mencoba untuk menjelaskan tentang apa sebenarnya ajaran tasawuf itu. Kita kan selalu dengar istilah tasawuf tasawuf, ilmu tasawuf, ilmu tasawuf. Bahkan banyak di antara kita ketika mendengar ilmu tasawuf itu kayak alergi lah. Kalau istilah bahasa Melayu itu allergic ya. Betul gak Ustaz? Allergic. Dengar itu macam kepala dia terus pening. Yang terbayang tuh benda-benda pelik-pelik lah kan. Itu bukan ajaran tasawuf. Untuk memahami hakikat tasawuf yang sebenar, kita kena merujuk kepada ta'rif daripada tasawuf. Sayyidil Imam Ahmad Zarruq radhiyallahu taala an dalam kitab Qawaidut Tasawuf telah menjelaskan bahwa ta'rif atau definisi tasawuf ini tidak kurang dari 2000 definisi atau ta'rif. Tapi intipati daripada seluruh ta'rif para ulama tentang tasawuf, kata beliau, adalah sidqut tawajjuh ilallah, kejujuran hati kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mengenali dan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Itulah kesimpulan daripada seluruh ta'rif atau definisi dari ilmu tasawuf. Dan di sini beliau mencoba untuk menjelaskan tentang ta'rif tasawuf menurut beliau. Beliau mengatakan, at-tasawwufu ilmun yu'rafu bihi kaifiyatus suluki ila hadrati malikil muluk. Tasawuf ialah ilmu yang dengannya kita boleh memahami tentang tata cara bersuluk. Istilah suluk ini berbeza dengan istilah suluk yang digunakan oleh orang Melayu.
Kalau istilah suluk dalam bahasa Melayu itu maksud dia adalah berkhalwat. Kalau kita dalam istilah tasawuf, suluk itu adalah proses perjalanan rohani menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dengan rukun dan syarat yang telah ditentukan oleh para ulama, demikian juga dengan adab-adab yang telah disusun oleh para ulama dalam kitab-kitab mereka. Jadi rukun suluk itu ada, syarat suluk juga ada, demikian juga adab-adabnya. Dan para sahabat bisa baca dalam kitab-kitab yang lain, misalnya dalam kitab Haqaiq Anit Tasawuf karangan Sidi Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi Al-Hasani, demikian juga dalam kitab-kitab yang lain. Contoh misalnya kitab Muqaddimah At-Tasawuf karangan dari Sayyidil Imam Ahmad Zarruq radhiyallahu taala an, atau dalam kitab-kitab tasawuf yang lainnya, misalnya dalam kitab Ar-Risalatul Qusyairiyah, demikian juga kitab kitab Ihya Ulumuddin, walaupun masih bercampur dengan pembahasan tentang fikih, demikian juga kitab-kitab yang lain. Kata beliau, tasawuf adalah ilmu yang dengannya kita bisa memahami dan mempelajari tentang tata cara bersuluk menuju pengenalan kepada hadrah Sang Maharaja dari semua raja. Ya. Jadi kita diajarkan melalui ilmu tasawuf. Tasawuf ini adalah ilmu yang mengajarkan kepada kita tentang tata cara bersuluk, ya, memperjalankan rohani kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dengan rukun dan syarat serta adab-adab yang telah disebutkan oleh para ulama, dan juga melalui peringkat-peringkat, ya, atau destinasi-destinasi yang dilalui oleh hati kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Istilah kita dalam bahasa Melayu itu macam hentian lah, ya, tempat perhentian sementara yang diistilahkan dengan maqamat. Ya, mengapa kita perlu berehat, ya, sekejap sebelum kita sampai kepada tujuan, agar kita tetap, kesehatan kita tetap terjaga, keseimbangan kita pun tetap, ya, terjaga. Coba kita bayangkan kalau sekiranya kita menuju kepada suatu tempat yang begitu jauh tanpa adanya masa untuk berehat, maka mungkin kita tak boleh sampai kepada tujuan, ya. Sebab mungkin kita terlalu letih dan ngantuk, tuh, ya kan, kemalangan, tak sampai dah. Oleh sebab itu ada masa kita kena rehat. Demikian juga dalam tasawuf. Dan maqamat itu merupakan tempat yang dijadikan sebagai hati kita untuk berehat, tempat, ya, persinggahanlah untuk berehat, ya, diistilahkan dengan maqamat. Seterusnya kata beliau, adapun cara membersihkan hati dari segala keburukan dan menghiasinya dengan berbagai jenis kemuliaan. Kalau dalam kitab Ihya Ulumuddin dijelaskan tentang proses perjalanan ruhani menuju kepada Allah Subhanahu wa taala secara ringkas. Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala an menyusun proses itu dalam tiga peringkat lah, ya, 3 maratib, 3 martabah. Yang pertama adalah at-takhalli atau at-takhliyah, yang kedua adalah at-tahalli, dan yang ketiga adalah at-tajalli. Istilah yang pertama adalah at-takhalli, yaitu pembersihan hati kita, penyucian jiwa kita dari seluruh noda dan dosa, maksiat, demikian juga dari sifat-sifat buruk dan kecenderungan harapan dan kebersandaran selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu perlu dan wajib kita bersihkan. Dan yang kedua adalah at-tahalli, proses menghiasi jiwa kita, hati kita dengan akhlak dan budi pekerti yang mulia, yang kita contohi dari akhlak-akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti yang telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun au iswatun hasanah, qiraatan, ya, kata ahli qiraat kan. Jadi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu merupakan al-mathalul a'la, ya, suatu contoh yang misali kalau dalam bahasa Melayu, contoh yang ideal untuk kita jadikan sebagai panutan, kita jadikan sebagai yang kita jadikan sebagai idola dalam mencontohi keilmuan, ibadah, akhlak, budi pekerti yang ada pada beliau. Dan yang ketiga adalah at-tajalli, ketika proses pertama dan kedua telah berhasil kita lalui dengan baik dan selamat, maka kita akan sampai kepada proses yang ketiga, yaitu at-tajalli, ya, yang mana tajalli ini merupakan satu istilah yang menjelaskan tentang bersinarnya hati dengan cahaya-cahaya ketuhanan,
dengan ya, pemahaman yang mendalam tentang hakikat-hakikat ya penciptaan, demikian juga hakikat-hakikat ketuhanan Allah Subhanahu wa taala yang diistilahkan dengan ma'rifatullah, mengenali Allah Subhanahu wa taala setelah ma'rifatun nafs, setelah kita mengenali tentang diri kita sendiri. Seperti yang telah dijelaskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imamul Ajluni dalam kitab Kashful Khafa. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Sesiapa orang yang telah mengenali dirinya, maka sungguh dia telah mengenali Tuhannya. Maknanya mengenali diri ini merupakan awal mula daripada proses pengenalan kita menuju kepada proses pengenalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kenal diri dulu lah, barulah kita boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kita mengenali diri kita? Kita kena bersihkan hati kita. Bila mana hati kita telah pun bersih, maka akan nampak kekurangan-kekurangan dalam diri kita itu. Nampak yang kita ini hamba yang dhaif, yang lemah, yang hina, yang kerdil, yang jahil, yang botol. Kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil botol, bodoh dan tolol. Itulah diri kita. Ya, yang mendakwa, yang kita ini hebat, yang kita ini kaya, hebat, kaya, sado, pandai, tapi tak mampu pun nak lawan satu tentara Allah Subhanahu wa taala yang kecil itu, ya, virus corona. Itu maknanya kita ini adalah makhluk yang lemah. Ya kan? Allah hantar dah virus itu untuk mengenalkan tentang diri kita. Siapa kita sebenarnya? Kita ini makhluk yang lemah. Ya kan? Ya, yang bodoh dan tolol, botol. Kita ini makhluk yang kerdil. Allahu Akbar. Bila mana kita dah kenal dah diri kita dengan seluruh keburukan dan kekurangan-kekurangan serta keaiban kita, barulah pintu pengenalan ya diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala akan terbuka. Jadi ma'rifatun nafs huwa ya hiya ma'rifatun nafs ya hiya ya awwalu ma'rifatillah. Pengenalan diri kita itu merupakan awal mula daripada pengenalan kita ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Seterusnya kata beliau, ya, dan cara untuk menghilangkan atau membuang gangguan pengaruh dunia dan ya, penyaksian kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Ya. Itulah ilmu tasawuf, mengajarkan kepada kita untuk membersihkan bayang-bayang dunia yang ada dalam hati kita. Ya. Walaupun dunia itu secara hakikat tidak ada dalam hati kita, tetapi bayang-bayang dari dunia itu, ya, walaupun dia hanya sebatas bayang-bayang, apabila telah membayang-bayangi hati kita, maka pasti hati kita akan berpaling dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa demikian? Karena hati kita tidak mampu untuk ya menampung dua cinta dalam satu masa, dua ingatan dalam satu masa. Ketika mana kita mengingati Allah Subhanahu wa taala, tanda yang kita mengingati Allah Subhanahu wa taala adalah bila mana kita telah melupakan ya segala sesuatu selain daripada Allah. Ya. Demikian juga bila mana hati kita sedang ingat kepada makhluk, sama ada istri ke, duit ke, kereta ke, maknanya pada masa itu kita sedang lalai daripada Allah lah. Tak mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sebab hati kita tak boleh menampung dua ingatan dalam satu masa, tak mampu mengingat dua benda dalam satu masa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Ahzab, "Ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfi." Tidaklah Allah Subhanahu wa taala mencipta dua hati dalam satu dada manusia. Ini bermakna bahwa manusia tidak akan pernah mampu ya, untuk mengingati makhluk dan khalik dalam satu masa. Manusia setakat mampu mengingati satu benda dalam satu masa, sama ada mengingati Allah ataupun mengingati makhluk. Dan tanda yang kita ini benar-benar telah mengingati Allah Subhanahu wa taala adalah ketika mana kita telah mampu melupakan seluruh makhluk, dan di antara makhluk itu adalah diri kita sendiri. Ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Kahfi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, "Wadhkur rabbaka idza nasit." Ingatilah Tuhanmu ketika mana engkau telah lupa. Ya. Ayat ini mempunyai dua hal makna. Yang pertama, bila mana kita lupa tentang sesuatu, maka cara atau adab yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah segera mengingati Allah Subhanahu wa taala, berzikir kepada Allah.
Itu makna zahir. Adapun makna ya, tersirat di sebalik daripada makna zahir itu adalah bila mana engkau telah mampu melupakan dirimu sendiri, ya, barulah engkau boleh mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar ingatan. Ya. Boleh ya, Ustaz? Jadi zikir itu mempunyai 3 tingkatan, 3 peringkat. Yang pertama adalah zikrul lisan. Berzikir dengan lisan. Dan zikir ini mempunyai 2 makna tahu? 2 makna. Yang pertama, maksud daripada zikir itu adalah menyebut. Walaupun mungkin kita tak ingat. Ya kan, kita sebut nama Allah tapi kita tak ingat Allah. Itu dipanggil zikrul lisan. Ya, yang kedua, maksud daripada zikir itu adalah mengingati. Terkadang kita mengingati Allah walaupun kita tak sebut. Ya, dipanggil zikrul qalbi. Ya kan? Ya, zikir itu mempunyai 3 peringkat. Yang pertama adalah zikrul lisan, zikir orang awam. Ada tak dalil dia? Oh, banyak sangat. Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanuka rataban bi zikrillah. Senantiasalah lisanmu basah dengan zikir Allah. Itu zikir orang awam. Ya. Menyebut nama Allah itu adalah zikir orang awam. Bila mana menyebut nama Allah dengan lisan kita atau zikir lisan ini kita dawamkan, kita lazimkan, senantiasa kita istiqomah melakukannya, maka zikir itu akan menghantar hati kita menuju kepada tingkatan zikir yang kedua, yaitu zikrul qalbi. Ya, zikrul qalbi. Ada tak dalil dia? Oh, banyak sangat. Satu di antara dalil dia adalah Allah Subhanahu wa taala berfirman, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah, ya, bahwa sesungguhnya dengan mengingati Allah, mengingati bukan menyebut ya. Dalam ayat ini zikir itu bermaksud mengingati sebab menggunakan hati, ya kan? Ya, kalau zikir ya menyebut maknanya menggunakan lisan lah. Dalam hadis tadi baginda Rasulullah SAW menyebutkan lisan itu dengan menyebutkan zikir dengan menyebut ibadah zikir dengan menyebut pada masa yang bersamaan juga menyebut ya kata lisan, maknanya zikir lisan lah kan. Adapun yang peringkat yang kedua ini adalah zikrul qalbi. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah bahwa dengan mengingati Allah, hati itu akan tenang. Ya. Adapun peringkat yang ketiga adalah ya zikrul ghaibah atau zikrul hudur. Ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wadhkur rabbaka idza nasit." Ya. Ingatilah Tuhanmu setelah engkau lupa. Nah, itulah yang dimaksud dengan zikrul ghaibah. Mengingati Allah Subhanahu wa taala setelah kita ya menghilangkan ya atau fana daripada seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dan itu merupakan kemuncak daripada ya ibadah zikir. Dan itu setakat ada pada diri para aulia. Adapun kita ini orang awam bolehlah zikrul lisan itu. Tapi bila mana zikrul lisan ini senantiasa kita jaga, kita istiqomah kan, insyaallah kita akan boleh sampai kepada peringkat yang kedua dan juga sampailah pada peringkat yang ketiga insyaallah. Biiznillah. Allahu Akbar. Atau kembali kepada penyaksian kesan dunia ya, keberadaan makhluk namun disertai dengan kehadiran hak di dalamnya. Dan ini dipanggil ya, dengan istilah maqamul baqa. Jadi ketika mana seorang telah sampai kepada kesempurnaan zikir, maka mula-mula dia akan masuk kepada maqamul fana. Apa ini maksud maqamul fana? Ya. Allah, kehadiran Allah Subhanahu wa taala tanpa disedari dengan kesan kehadiran makhluk. Ya, kullu man 'alaiha fan dalam Al-Qur'an kan. Semua istilah-istilah yang ada dalam tasawuf itu mempunyai dalil sama ada dalam Al-Qur'an, demikian juga hadis-hadis baginda Rasulullah. Ya, ketika mana kita telah tenggelam ya, dalam zikir Allah Subhanahu wa taala tanpa sebarang kesan kewujudan makhluk, maka itulah yang dipanggil dengan istilah maqamul fana. Tapi bila mana kita sedang berzikir namun kita ya sedar yang kita ini sedang berzikir, maknanya belum fana lagi kan. Ya. Bila kita fana dalam berzikir, bila mana tak nampak dah kesan kewujudan makhluk tuh saat kita berzikir. Kalau kita sedang berzikir la ilaha illallah, tapi kita masih lagi ingat
ya, masih lagi mendengar motor yang lalu, misalkan kereta yang lalu kat situ, suara kereta yang lalu, atau mungkin ya, anak kita panggil kita, abah jomlah kita pergi makan, misalkan ya, kita dengar lagi ya, ayat dia itu maknanya kita belum sampai kepada maqamul fana. Allah. Tapi bila mana kita dah ya, sirna lah, fana lah, tak ada rasa kewujudan diri kecuali kewujudan Allah Subhanahu wa taala, setakat Allah aja yang ada dalam ingatan kita, tanpa sebarang kesan tentang kewujudan diri kita, maknanya kita telah mula masuk ke maqamul fana. Maqamul fana. Dan bila mana maqamul fana kita telah pun sempurna dengan bimbingan seorang mursyid, seorang guru, maka Allah Subhanahu wa taala akan bawa kita, akan hantar kita kepada maqamul baqa. Ya. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Ya, itu apa dia? Dalil daripada maqamul baqa. Apa maksud daripada maqamul baqa? Ya. Kembalinya seorang hamba ya, kepada penyaksian kepada makhluk yang disertai dengan kehadiran Allah pada penyaksian itu. Boleh ya? Boleh tak Ustaz? Kita nampak misal batu. Ya, pada zahirnya batu nampak, tapi pada zahir mata kita tengok batu, tapi hati kita nampak kehadiran, kewujudan Allah Subhanahu wa taala kat situ. Dipanggil maqamul baqa, dan itulah kesempurnaan. Dan seseorang tak boleh menjadi mursyid, tak sempurna kewalian dia kecuali bila mana telah pun sampai kepada maqamul baqa. Dan kita tak boleh sampai kepada maqamul baqa ini kecuali bila mana dibimbing oleh seorang mursyid yang kamilul mukammil, yang sempurna dan boleh menghantarkan kita kepada kesempurnaan. Ya. Boleh ya para sahabat sekalian? Boleh Ustaz? Berat kan nih? Tak berat kan? Biasa aja kan? Biasa aja. Ini muqaddimah nih. Ini setakat kulit-kulit aja nih. Nah, baru setakat kulit aja nih. Pengenalan, pemanasan. Sebab ini beliau baru setakat nak jelaskan, nak terangkan tentang istilah, tentang apa dia, definisi ta'rifan daripada tasawuf kan. Ya, Allahu Akbar. Seterusnya kata beliau, asas kepada tasawuf ini adalah ilmu syariat. Ya, kena ada ilmu syariat. Kena faham tentang hukum hakam. Ahlan wa sahlan, ya Syekh, ya Tuan Guru, ya Muallim, fadal. Asas dia adalah syariat. Kena faham dulu hukum hakam, ya kan? Salat, rukun dan syarat dia. Demikian juga perkara-perkara yang boleh membatalkan salat. Demikian juga adab-adab dia. Demikian juga ibadah-ibadah yang lain kan? Ya, zakat, ya, berhaji, berumrah, kena faham tuh. Ya. Seseorang tak boleh nak terus mengamalkan dan menyelami ilmu tasawuf tanpa ada perahu. Kena ada perahu lah. Ya, kena ada perahu. Kena ada, ya apa dia? Ada kefahaman tentang syariat. Imam Malik radhiyallahu taala an pernah berkata, "Man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa." Siapa orang yang terus mempelajari ilmu tasawuf, belajar ilmu tasawuf aja, tapi tak pernah pun dia belajar ilmu fiqh dan tak pernah mengamalkan syariat, mesti dia akan menjadi orang zindik. Na'udzubillah. Ya, demikian juga kebalikannya. Wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Dan sesiapa orang yang setakat belajar fiqh aja, fiqh memang luar biasa. Dia boleh hafal tuh aqwal para ulama tuh, dalil dia, hujjah dia luar biasa. Tapi tak pernah pun belajar tentang akhlak kerohanian. Tak pernah pun dia belajar tentang ilmu tasawuf, mesti dia menjadi orang fasik. Sebab dia bangga. Ya kan? Sombong, angkuh, bongkak dengan ilmu dan amal dia. Na'udzubillah. Ya, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Dan sesiapa orang atau barang siapa yang menghimpun kedua ilmu itu, ya, dua ilmu itu sekali kan, ilmu syariat dan ilmu tasawuf, maka barulah dia menjadi orang yang sebenar-benar tahakkuk, yang merealisasikan ajaran baginda Rasulullah SAW dalam jiwa dan akhlaknya, menjadi ahli hakikat lah. Ya. Contoh saya bagi contoh yang mudah kita nak faham. Kalau kita masuk kedai, ya kan, kita order lah kopi. Akak, saya order kopi misalkan, kopi O misalkan. Ya.
Kita order kopi tuh, walaupun yang kita sebut setakat kopi ya, tapi mestilah ada gelas dia kan, ada air dia, ada gula dia sekalian. Nah, takkanlah setakat kopi aja yang dia hantar, tanpa ada gelas, tanpa ada air dia, tanpa ada gula dia. Mana sekali lah kan, walaupun kita sebut kopi, tetapi yang dimaksud adalah yang terbayang dalam pikiran kita. Masa kita nak order kopi itu kan, ada gelas dia kan, ada isi dia sekali kan. Nah, kalau misal kita order kopi, tiba-tiba aja akak tuh hantar setakat kopi aja, tanpa menggunakan cawan, dia tuang di hadapan kita, mestilah kita marah, ya kan? Mestilah kita komplain kan? Ya, sebab ya, kita nak kopi itu ada cawan dia, sehingga kita boleh minum. Demikian juga di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala kena ada cawan, demikian juga kena ada isi. Barulah ibadah kita dan diri kita ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kena ada isi dan ya bungkus dia. Kalau setakat isi aja, ya. Contoh misal, ada orang bagi pisang kepada kita, tapi kuli dia dah kebuka lah, dia dah kopek dah, kuli itu dah buang dah. Takkanlah kita nak ambil kan? Nak buat apa? Mestilah kita risau, mungkin tak bersih, ada virus, ada apa dia, macam-macam lah kan. Tapi kalau pisang tuh masih lagi tertutup oleh kulit dia, oh memang takkanlah kita tak ambil rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian juga ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kena ada syariat sebagai pembungkus dia agar tidak rosak, agar senantiasa terjaga. Demikian juga kena ada isi dia, yaitu kefahaman tentang nilai-nilai ketuhanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ma'rifah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, itu asas dia. Asas dia adalah ilmu syariat. Pertengahan dia adalah amal, kena ada amal. Tak boleh tak ada amal. Sebab baginda Rasulullah SAW dalam suatu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim menjelaskan kepada kita, ya, man amila bima alim awrasahullahu ilma ma lam ya'lam. Siapa orang yang mengamalkan ilmu yang telah diketahuinya, maknanya kena ada ilmu dan amal kan. Awrasahullahu ilma ma lam ya'lam. Mestilah Allah Subhanahu Wa Taala akan ajarkan kepadanya ilmu yang belum diketahui, yang belum diketahui olehnya. Apa dia? Ilmu tentang ketuhanan, ilmu tentang ma'rifatullah, ya kan? Ilmu tentang kerohanian. Tapi syarat dia kena ada ilmu dan amal. Ya, bila mana ada ilmu dan amal dan kita melakukan dengan keikhlasan hati, kejujuran jiwa, demikian juga kita dibimbing oleh seorang mursyid, guru, maka kita akan boleh sampai kepada ya, ilmu jenis yang kedua, yaitu mauhibah. Ya, atau istilah lain dalam Al-Quran dipanggil ya, ilmu laduni. Wa atainahu min ladunna ilma. Kan? Wa atainahu min ladunna ilma. Dan kami berikan dari sisi kami ilmu kepadanya, yaitulah ilmu tentang ketuhanan. Ya kan? Setelah ada ilmu syariat dan pengamalan ke atas syariat, barulah kita boleh dan layak untuk mendapatkan ilmu yang kedua. Ya, dan mesti dibimbing oleh seorang mursyid. Tak ada mursyid tak jadilah, tak boleh. Ya, kena ada mursyid juga. Oke, seterusnya yang kedua, washtiqaquhu imma minas safa lianna madarahu ala tasfiyah au minas suffah liannahu minas sifah, ini tersalah harakah dia, minas sifati liannahu ittisafun bil kamalat au min suffatil masjidin nabawi liannahum mutasyabbihuna bi ahli suffati fit tawajjuhi wal inqita. Allahu akbar. Au minas suf li ajli libasihim as-sufa, yaitu apa dia, isim masdar beramal seperti fiil ya kalau kita belajar nahwu. Nah, li ajli libasihim ya as-sufa ya taqallulan minad dunya wa zuhdan fiha ikhtaru zalik. Allahu akbar. Ya, li'annahu kana libas al-anbiya alaihimus salam wa hadha ya al-ishtiqaq ya al-yaqulugatan wa dhahabu ya nisbatan li'anna libas as-sufi hukmun zahirun ala zahir wa nisbatuhum ila ghairihi amrun batin wal hukmu bil zahiri awfaq wa aqrab yuqalu tasawwafa idza labisa as-suf kama yuqal taqammasa idza labisa al-qamis wan nisbatu ilaihi sufiyun. Seterusnya yang kedua adalah asal kata tasawuf.
Kalau dalam kitab Haqaiq An-Tasawuf, Sidi Syekh Abdul Qadir Isa radhiyallahu taala menjelaskan bahwa istiqaqut tasawuf itu ada 7. Yang pertama minas sufah, minas sifah, minas sofa, minas sufah, ya kan? Minas sofwah, minas suf, wa minas sof. Ya, ada 7 yang disebutkan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Isa dalam kitab ya, Haqaiq An-Tasawuf. Yang pertama minas sufah, ya, minas sifah, minas sofa, ya, minas sufah, minas sofwah, minas suf, wa minas sof, wa minas sof, tanpa ada waw, wa minas sof. Itu yang disebutkan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Is dalam kitab Haqaiq An-Tasawuf. Adapun dalam kitab ini Sayyidi Syekh Al-Imam Ahmad Ibnu Ajibah atau Abdullah Ahmad Ibnu Ajibah radhiyallahu taala hanya menyebutkan beberapa asal kata daripada tasawuf. Yang pertama kata beliau imma minas sofa, ya, sama ada tasawuf ini berasal daripada kata as-sofa yang bermaksud kejernihan, bersih, ya kan? Allahu Akbar. Sebab cakupan pembahasannya ialah mengenai atau menjelaskan tentang kebersihan jiwa. Dan istilah as-sofa inilah yang digunakan oleh Al-Quran ketika mana menyebut istilah tasawuf. Kata inilah yang digunakan oleh Al-Quran ketika mana menjelaskan tentang asal kata daripada tasawuf atau kata terbitan daripada tasawuf itu. Ramai orang yang cakap, oh istilah tasawuf itu tak ada dalam Al-Quran. Tak jumpa pun. Tak jumpa bukan bermakna tak ada lah kan. Ya. Apatah lagi puak-puak yang anti kepada tasawuf itu. Dia orang cakap, apalah tasawuf ini bid'ah lah. Tak ada dalam Al-Quran dan hadis. Dia orang je tak baca. Atau dia orang baca tapi tak jumpa kok. Ada dalam Al-Quran. Kalau dia orang sebenar-benar pernah belajar Nahwu Shorof, mestilah dia orang jumpa juga istilah itu dalam Al-Quran. Ya kan? Ya. Dan istilah itu berulang-ulang kali Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal 'alamin." Kata istafa itu merupakan kata yang berasal daripada kata as-sofa. Ya. Ya kan pilihan. Ya. Yang terpilih. Ya, seperti itulah dalam Al-Quran ada juga. Ya. Yang kedua atau berasal daripada kata as-sifah. Sebab menjelaskan atau menerangkan tentang ajaran yang menyifati, ya, tentang sifat-sifat kemuliaan. Dalam tasawuf nih kita diajarkan tentang sifat kemuliaan. Tak pernah pun kita diajak dan diajarkan tentang sifat-sifat keburukan. Tak pernah kita diajar mencuri, tak pernah kita diajar minum khamar, tak pernah kita diajar menceritakan keaiban orang lain. Tak ada. Sebab itu bukan sifat ya, ahli tasawuf. Sifat ahli tasawuf itu adalah sabar, ikhlas, tawakal, al-ithar, ya, mengutamakan orang lain, ya kan? Demikian juga pemaaf. Nah, barulah betul. Ya, seperti mana contoh sifat-sifat yang dimiliki oleh baginda Rasulullah SAW. Keburukan dibalas dengan kebaikan. Kalau kebaikan dibalas dengan kebaikan itu biasa aja. Ya. Makhluk lain pun boleh buat. Tengoklah, ya kan? Apa dia orang-orang non-Islam tuh, non-Muslim yang pelihara anjing misalkan, tiap hari dia bagi makan, dia bagi kasih sayang, dia jagalah Tuhan dia juga kan. Ya. Kebaikan dibalas dengan kebaikan itu biasa. Orang kafir pun boleh buat. Tapi kalau kebaikan atau keburukan dibalas dengan kebaikan itu luar biasa. Ya, dan itulah contoh akhlak yang ya, diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW kepada kita. Kita pula nih ya imma'ah kalau dalam istilah hadis baginda Rasulullah SAW. Kalau orang buat baik kepada kita, kita buat baik. Tapi kalau orang jahat kepada kita, kita balas dengan kejahatan. Malah terkadang-kadang kejahatan kita lagi gila dibandingkan kejahatan dia ke atas kita kan. Itu dipanggil imma'ah. Ya, orang yang tak mempunyai akhlak. Ya, na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Ataupun daripada kata suffah, ya, yaitu golongan para sahabat yang tinggal di pinggiran Masjid Nabawi. Ya, tak kurang daripada 40 orang para sahabat. Dia orang tak ada rumah, tak ada istri, tak ada kerja. Dia orang setakat belajar dan ibadah aja tiap-tiap hari. Dan itulah satu di antara aktiviti yang senantiasa dilakukan oleh ahli tasawuf. Ya kan?
Belajar ibadah, ilmu amal, ilmu amal, ilmu amal. Tak ada masa nak fikirkan dunia. Malah terkadang-kadang tak ada masa juga nak fikirkan calon bini. Sebab dia orang dah yakinlah kepada Allah. Ya, walaupun dia orang tak pernah fikir ya pasal bini itu, tapi ternyata pada kenyataannya dia orang menikah juga. Selepas baginda Rasulullah SAW meninggal dunia kan. Malah daripada keturunan-keturunan mereka lah ya generasi penerus ajaran tasawuf ini ya wujud, dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Ya. Para sahabat yang tak kurang daripada 40 orang ini memang duduk ke pinggiran kaki 5 lah kalau istilah bahasa Melayu kan, kaki 5 Masjid Nabawi. Ya, baginda Rasulullah SAW yang bagi makan, baginda Rasulullah SAW yang bagi pakaian, yang bagi minum. Tiap-tiap hari baginda Rasulullah SAW cari dia orang, tanya tentang keadaan dia orang. Oh, itu luar biasa itu. Dan daripada ahli sufa inilah ya asal mula daripada istilah pondok dalam bahasa kita. Pondok tu dah ada di zaman baginda Rasulullah. Istilah pondok tu dah ada di zaman baginda Rasulullah SAW. Ya, tapi taklah guna bahasa istilah pondok kan. Dia guna istilah lain lah, tapi isi dia sama aja. Ya kan, ajaran dia sama aja. Jadi mondok tu ya, istilah pondok tu dah ada di zaman baginda Rasulullah SAW. Yang mula-mula mondok ya di madrasah baginda Rasulullah SAW, madrasah dia adalah masjid. Madrasah dia orang itu adalah masjid lah. Madrasah baginda Rasulullah itu adalah masjid, Masjid Nabawi. Ya. Pelajar-pelajar beliau adalah baginda adalah para sahabat lah. Ya. Dan itulah asal mula daripada sistem pondok. Ya. Yang diwarisi oleh para ulama ya dari generasi ke generasi sampailah pada saatnya ada istilah pondok. Ke Indonesia pondok pesantren, kalau sini pun ada istilah pondok ya. Kalau di Yaman istilah dia zawiyah atau rabithah, ribat ya, zawiyah atau ribat, sama aja istilah ya, maksud dia sama lah, walaupun istilah mungkin berbeza ya, bahasa luas. Allahu Akbar. Sebab para sufi merupakan atau diserupakan dengan mereka dalam hal keistiqomahannya dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan memutuskan kebergantungan ya hati daripada manusia. Itulah kehidupan para ahli tasawuf. Tapi bila mana seorang itu mendakwa yang dia ahli tasawuf tapi pikiran dia kereta mewah aja tiap-tiap hari, makan aja yang dia pikir, kawin aja yang dia pikirkan. Udah dapat satu, nak buka cawangan pula. Dah ada cawangan, nak buka pula cawangan yang ketiga. Alamak. Dunia. Kalau Allah bagi itu ya rezeki lah kan, tapi tak payah nak pikiran sangatnya, betul kata. Macam tu. Mau hibah kan? Mau hibah betul lah. Kita cari ilmu, amalkan, Allah bagi mau hibah lah. Ya kan? Rabbina Razzaq. Macam tu. Ya Allah, berkehidupan para sahabat ahli sufah memang luar biasa. Ya. Kehidupan dia orang tu ilmu ibadah, ilmu amal, amal. Tak ada masa dia orang tu free, santai-santai, istilah kita ngopi kan. Ya, lepak-lepak kat kedai kopi misalnya, tak ada masa dia orang nak buat macam tu. Ya. Dia orang tu ya. Kalau sekiranya dia orang sedang tak ada program pengajian baginda Rasulullah misalkan, tak ada program kelas lah, istilah kita kelas. Dia orang solat lah, baca Quran, berselawat ke atas baginda Rasulullah SAW. Kalau kita pula macam mana? Kalau tak tidur, pegang handset. Tidur, pegang handset, makan. Kan? Borak-borak. Ibadah itu setakat solat je lah. Itu pun ibadah kita kosong. Nampak je macam solat tapi tipu-tipu je kan? Tipu-tipu je. Kita ini makhluk penipu. Sorry lah, mohon maaf lah. Kita memang penipu lah. Nampak je zahir kita ini solat, wah khusyuk, apatah lagi ada calon mertua kan, Masya Allah. Apatah lagi ada orang yang nak menagih hutang kepada kita, kan saja kita solat khusyuk agar
Ya, orang yang minta duit dia itu segera pergi sebab tengok khusyuk sangat nih abang nih, tak payah nak minta duit dulu lah, saya balik rumah dulu. Allahu Akbar, manusia. Allahu Akbar. Ataupun daripada kata as-suf, ya, yaitu kain wol, disebabkan pakaian mereka terbuat daripada kain tersebut. Pakaian dia orang luar biasa aja. Ya, guna sini orang panggil apa? Macam kain goni lah. Kain yang paling kasar itu kan, yang paling murah. Ya. Bukan bermakna dia orang itu miskin, tak. Para ahli tasawuf itu orang-orang kaya zaman dahulu. Ya, contoh misal Sayyidina Abdurrahman bin Auf, itu ahli tasawuf. Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Umar bin Khattab, ya kan, dia orang itu orang-orang kaya semua. Ya, tapi dia orang saja menzahirkan kezuhudan, ya kan, agar menjadi contoh bagi generasi selepas ya mereka. Mereka memilih pakaian seperti itu disebabkan ingin mencontoh pakaian para nabi dan rasul. Ya, para nabi dan rasul pakaian dia orang macam itu biasa aja. Kalau kita nih, ya, nampak pakaian kita kemas, apa dia? Tapi guna serban tinggi-tinggi kan. Ya, bacaan Quran pun tak betul lagi. Ya, macam orang yang makan keropok tuh. Ya, tajwid dia tak betul, makharijul huruf dia tak betul. Ramai kita jumpa orang macam itu. Tapi penampilan dia Masya Allah macam wali kutub lah kan. Sorban dia bertingkat-tingkat, lepas itu pula jubah pun berlapik-lapik. Allah. Kat dalam tu pagoda kan. Lepas tu t-shirt, lepas tu jubah, lepas tu jubah luaran pula. Kemas luar biasa lah. Lepas tu jalan di hadapan orang tu tunduk je kan. Tawaduk lah macam tu. Kita dengar daripada muqaddimah, ya, dia bagi ceramah tu, nampak dah yang dia itu tak seberapa paham tentang agama kan. Para sahabat sekalian, ya, kawan-kawan sekalian, nak mengetahui seorang itu alim ke tak, senang je sebenar. Perhati je, tengok aja, dengar aja. Ya, muqaddimah daripada ucapan dia dalam kuliah tu nampak dah. Kita boleh faham dah, ini pelajar lagi nih, pelajar lagi, bukan orang yang ilmu apa dia. Tapi itulah, kita terlalu terpesona dengan penampilan seseorang. Cepat, macam mie segera. Macam mie segera lah. Kita nak segera menjadi orang alim, nak menjadi orang kaya kan. Allahu Akbar. Asal kata yang terakhir disebutkan yaitu kata as-suf lebih sesuai dengan kata at-tasawuf secara bahasa dan lebih layak secara penisbahannya, karena pakaian tersebut daripada kain wol atau goni merupakan hukum zahir yang nampak, ya, sedangkan penisbahan kata tasawuf kepada asal kata selainnya adalah, ya, perkara batin. Ya. Penghukuman secara zahir ini lebih sesuai dengan dan lebih dekat. Seperti yang dikatakan oleh seorang itu bertasawuf bila mana dia telah berpakaian dengan pakaian yang terbuat daripada, ya, kain wol atau kain goni. Sebagaimana dikatakan bahwa seorang itu bergamis bila mana dia telah menggunakan gamis tersebut. Itu istilah atau maksud kata secara zahir. Adapun hakikat daripada tasawuf itu bukan pada penampilan. Ianya merupakan akhlak, budi pekerti, dan juga pemahaman, ya, tentang nilai-nilai ketuhanan Allah Subhanahu wa taala atau penyaksian kepada nilai-nilai ihsan. Anta'budallah ka'annaka tara fa illam takun tara fa innahu yara. Seseorang itu dikira telah bertasawuf bila mana telah tercermin, ya, atau telah tumbuh dan bersemai dalam jiwa dia dua sifat. Yang pertama adalah dua maqam. Yang pertama adalah maqamul muraqabah dan yang kedua adalah maqamul musyahadah. Okay. Seterusnya kata beliau, qala Sahl, as-sufi man safa minal kadar wa amtala'a minal fikr wa anqata'a ila Allah minal bashar wastawa indahu adh-dhahab wal madar ay la raghbata lahu fi shay'in duna maulah. Qala al-Junayd radhiyallahu ta'ala an, as-sufi kal ardi yutrahu 'alayha kullu qabih wa la yakhruju minha illa al-malih. Panjang lagi nih.
Oh ada sedikit lagi. Wa qala aidan as-sufi kal ardi yata'uha al-barru wal fajir. Allahu akbar. Wa kas-sama'i yadhillu kulla syai'in wa kal matari yasqi kulla syai'. Radhiyallahu ta'ala anhu wa anil jami'. Adapun penisbahan at-tasawuf kepada kata pelaku, orang yang mengamalkan tasawuf ialah sufi. Jadi orang yang mengamalkan, menjiwai serta memiliki akhlak tasawuf dipanggil sufi. Ya, bukan setakat mengetahui ya. Bukan setakat seseorang yang mengetahui ilmu tasawuf itu sudah boleh dipanggil sufi. Seseorang boleh dipanggil sufi bila mana dia faham. Dia mengamalkan, menjiwai dan sampai kepada ya matlamat sebenar daripada ilmu tasawuf, yaitu bermakrifah kepada Allah. Barulah ya gelaran sufi itu boleh dinisbahkan kepada ya dirinya. Sayyidi Syekh Al-Imam Sahal At-Tusturi radhiyallahu taala an berkata, sufi ialah seseorang yang hatinya senantiasa bersih dari kekeruhan. Itu sufi. Tak ada rasa risau, tak ada rasa panik. Istilah kita panik ya. Ada musibah datang senyum je. Senyum dalam hati lah, gembira dalam hati, jangan pula senyum-senyum. Ada orang kawan dia meninggal, dia pula senyum-senyum masa pergi takziah, atau tak boleh juga. Senyum maknanya dalam hati lah kan. Gembira dalam hati lah macam tu, redha, gembira. Ya kan? Ya. Hati dia tak pernah keruh pun. Ada masalah, hati dan fikiran dia senantiasa jernih. Itulah tasawuf. Ya, dia tak terbawa, tak terkesan oleh ya hal keadaan yang berlaku pada masa itu. Penuh dengan kejernihan fikiran. Fikiran dia senantiasa jernih. Jernih dan bersih serta suci. Ya. Memutuskan ketergantungan hatinya daripada manusia dan tidak ada perbezaan baginya antara emas dan batu. Kita ini pula nampak lagi kan perbezaan antara emas dan batu. Daripada jauh pun dah nampak dah. Ini emas nih, ini batu nih. Oh, maknanya bukan sufi lah kita tuh. Dia orang tak nampak ada perbezaan antara emas dan batu. Kedua-duanya nampak sama aja. Sebagai makhluk yang menghantarkan hati mereka untuk mengenal Sang Pencipta. Tak nampak ada perbezaan yang emas tu kuning, emas tu mahal kan, emas tu berharga, batu pula tak berharga kan, tak nampak dah dia orang tu. Jadi kalau ada orang yang bagi pilihan kepada kita antara emas dan batu, dan kita mengambil emas tu sebab kita sedar yang emas itu berharga, oh maknanya kita bukan sufi lah tu. Sebab masih lagi terpedaya oleh zahir kan. Maksudnya adalah tidak mempunyai keinginan kepada apapun ya selain daripada Allah. Itulah sufi yang sebenar. La yuridu illa murada maulah. Dia tidak mempunyai keinginan kecuali keinginan Tuhannya. Itulah seorang sufi. Kita pula Allah bagi corona, kita pula tak nak menerima, betul tak? Maknanya kita bukan sufi lah. Ya kan? Allah bagi corona tu, kita pula kenapa pula virus ni datang menjangkit? Tugas kita bukan nak komplain, tugas kita itu ya, kita kena tunaikan apa yang Allah nak ke atas diri kita manakala virus itu datang menjangkiti ya manusia pada masa itu. Ya, kita pula fokus kepada corona. Kita fokuslah kepada Allah, sebab tujuan Allah ya turunkan bala dan musibah tu, wabak tu agar kita kembali kepada Allah. Kenapa pula kita semakin lalai daripada Allah? Tiap-tiap hari itu je yang kita fikir, itu macam mana kita kena cari obat segera. Memanglah kita tetap cari obat, tapi hati itu ya kembalikanlah kepada Tuhan dia, yaitu Allah Subhanahu wa taala kan. Macam itulah. Kita pula semakin dibagi wabak, semakin lalai daripada Allah. Geram sangat malaikat kan. Para malaikat itu geram, ini makhluk manusia ini degil-degil, keras kepala, tumbuk kepala dia. Tapi kata Allah, jangan buat, itu makhluk saya cinta kepada dia. Itulah saya bagi wabak agar dia orang sedar, agar dia orang kembali kepada saya. Tapi malaikat memang geram sangat itu. Kalau boleh nampak muka malaikat itu mungkin tak tahu lah, mungkin pengsan gitu, sebab dia orang geram kan, marah kepada kita.
Allah, seorang sufi adalah seorang yang tak mempunyai keinginan kecuali keinginan Tuhannya. Apapun yang diinginkan oleh Tuhannya, itulah keinginan dia. Allah bagi sakit, hati dia reda, hati dia gembira, zahir dia buat asbab lah. Nah, kan? Cari obat. Tapi tujuan dia makan obat itu bukan sebab dia nak sembuh tak. Tujuan dia setakat nak tunjuklah yang dia itu seorang hamba kan. Nah, nak tunjuk ada bulu ubudiyah dia lah. Allah perintah kita untuk berobat, berobatlah. Jumpa dokter kan, makan obat. Tapi jangan pula kita jumpa dokter, masa jumpa dokter dan makan obat itu tujuan kita nak lari daripada penyakit. Allah nak agar kita sakit, maknanya kita terimalah kan, dalam hati kita reda aja lah. Iya. Tapi zahir kita ini kena makan obat juga lah. Tapi tujuan kita makan obat ini bukan sebab kita nak lari daripada penyakit itu, bukan sebab kita tak puas hati atas takdir yang mendera diri kita kan. Bukan tujuan dia bukan macam itu kalau dalam pandangan tasawuf. Tujuan kita makan obat itu nak menunaikan perintah Allah, sebab Allah perintah kita untuk berobat. Tapi pernah tak Allah Subhanahu wa taala perintah kepada kita untuk berobat dengan tujuan agar sembuh? Tak? Ya, tak pernah pun. Tujuan kita berobat itu nak tunjuk ya, sifat kehambaan kita kepada Allah. Ya. Sebab obat tak boleh menghilangkan penyakit selain kecuali bila mana Allah ya, izinkan kan, benarkan. Ya. Coba kita tengok kalau sekiranya makan obat itu boleh menyembuhkan. Ramai kita nampak orang kan, kita jumpa orang makan obat, dah penyakit dia dah bertahun-tahun makan obat, tak tahulah kalau nak himpun seluruh obat yang dia makan tu mungkin ya satu plastik besar itu, tapi tak sembuh-sembuh lagi. Ya. Bila mana kita makan obat, kalau dalam bahasa Indonesia, minum obat dengan tujuan nak sembuh, kena siap dirilah, mesti akan kecewa. Ya, sebab tujuan kita bukan Allah, tujuan kita makhluk, yaitu kesembuhan. Tapi bila mana kita makan obat sebab nak tunjuk ya, sifat kehambaan kita kepada Allah, sifatul ubudiyah kita kepada Allah, ya, kita menunaikan perintah Allah. Kalau sekiranya pun kita tak sembuh lagi, kita tidak akan pernah kecewa. Sebab tujuan kita nak makan obat itu lillah, ya kan, bukan nak sembuh. Cobalah, tapi jangan cobalah. Tengok je orang yang dah buat dah kan. Tujuan dia makan obat. Makan obat tu nak sembuh. Semakin dia makan obat, semakin bertambah penyakit. Sebab dia kecewa kan. Allah tak bagi lagi kesembuhan sebab memang belum masanya. Kata para ulama, penyakit tu, takdir tu macam awan yang senantiasa berpindah. Dia berpindah kan awan tu. Senantiasa apa dia? Berjalan, bergerak. Tak selama-lamanya kat situ. Dia akan bergerak. Tapi adalah ya pergerakan dia laju, ada juga yang slow kan. Tengok ketetapan Allah lah. Tengok angin yang menghembus dia lah kan. Angin takdir tu. Bila mana angin dia laju, maka dia pun akan bergerak dengan laju lah. Ya. Dan itu bukan urusan kita, itu adalah urusan Allah Subhanahu wa taala. Urusan kita, tugas kita sekarang ini macam mana agar kita boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui musibah itu. Macam mana agar kita boleh menunaikan dan menunjukkan rasa penghambaan kita melalui musibah itu. Ya, tetaplah kita makan obat lah. Ya kan? Kita kena jaga diri kita juga daripada terjangkit oleh virus itu. Tapi kita kena cari ya, Allah pada musibah itu. Kita kena mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui musibah itu. Jangan setakat asyik nak menghindar je. Oh, saya tak boleh berjumpa dengan ini. Saya kena guna mask. Saya kena guna lapis tangan misalkan. Tapi kita tak pernah pun mencari macam mana agar saya boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui musibah ini. Macam mana agar saya semakin beriman kepada Allah Subhanahu wa taala melalui musibah ini. Rugilah kita. Ya kan? Rugilah kita. Ya, tujuan Allah bagi musibah kepada kita agar kita semakin mengenali Allah, agar iman kita semakin meningkat. Macam itu kan. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, Sayyidil Imam Al-Junaid radhiyallahu taala anhu berkata, seorang sufi bagaikan bumi yang ke atasnya dibuang segala keburukan. Oh, cantik ya, ayat dia. Akan tetapi tidak mengeluarkan darinya kecuali yang baik. Seorang sufi itu macam tanah lah, macam bumi nih. Apapun kita buang ke tanah kan. Ya kan? Allah, sampah pun kita buang ke tanah, atas bumi ini.
tapi dia tidak pernah ya menumbuhkan kecuali ya pokok yang hijau, kan? Bunga yang cantik, rumput yang hijau. Itulah hati seorang sufi. Ya, semakin dihina, dia orang semakin membalas dengan kebaikan. Ya, dicaci maki, dibully, dia orang tak pernah pun rasa sakit hati, tak pernah pun hati dia tergores, kan? Senantiasa terima dengan senyuman, terima dengan redha, ya, redha kepada Allah, gembira. Ya. Beliau juga berkata, seorang sufi ya, bagaikan bumi yang selalu dipijak oleh semua orang. Allahu Akbar. Mana-mana tempat kita tengoklah, kita jumpa ramai sufi, seorang wali itu dihina, dicaci maki, dipersalahkan, tapi dia orang tak pernah pun balas. Walaupun kalau sekiranya dia orang nak balas, memohon kepada Allah, sekali aja hancur dah seluruh orang-orang yang mencaci memaki dia. Tapi dia tak nak buat. Sufi ibarat bumi yang selalu dipijak oleh semua orang, sama ada orang baik maupun orang yang perangainya buruk. Bagaikan langit yang senantiasa memayungi. Langit itu memayungi setakat orang-orang beriman juga. Tak? Seluruh makhluk, sama ada yang beriman ke, yang kafir ke, yang munafik ke, ya, yang maksiat ke, dia lindungi, dia jaga. Dan melindungi segala sesuatu. Dan bagaikan air hujan yang memberi minum dan mengairi segala sesuatu. Air hujan itu tak pernah pilih-pilih pun. Dia tak pernah cakap, oh saya nak mengalir ke rumah ya orang-orang beriman je lah. Tak. Kepada orang kafir pun dia bagi juga. Itulah contoh akhlak budi pekerti yang dicontohkan, yang nampak pada diri seorang ahli tasawuf. Nah, kalau kita nak tengok, nak pastikan yang seorang itu ahli tasawuf, tengok pada perangai dia, tengok pada akhlak dia. Bila mana dia telah mampu untuk membalas keburukan dengan kebaikan yang sempurna, itu satu di antara tanda yang dia itu adalah seorang sufi. Bila mana dia mampu membalas cacian dengan ya, hadiah, itulah seorang sufi. Tapi kita tak mampu pun nak buat, kan? Ada orang caci kita, maki kita, lepas tu kita bagi hadiah. Terima kasih ya. Ya, Tuhan dah caci maki saya, maknanya Tuhan dah bagi pahala Tuhan kepada saya. Tak pernah pun kita buat. Malah terkadang-kadang kita pula ya cacian kita pula lagi ya, lagi kotor dibandingkan cacian orang yang mencaci kita, kan? Naudzubillah. Ya, jadi tasawuf itu bukan kalam, bukan cakap, tetapi pembuktian akhlak dalam jiwa kita. Wallahu a'lam bishawab. Setakat itu jelah yang boleh kita muzakarahkan pada perjumpaan yang pertama kali ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga kita, menjaga hati kita, dan senantiasa meningkatkan iman dan takwa serta ma'rifah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga kita semakin paham tentang apa yang Allah Subhanahu wa taala nak sampaikan kepada kita melalui musibah yang sedang melanda diri kita, dan kita kena yakin bahwa musibah yang menimpa diri kita adalah sesuatu yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita senantiasa kena berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Mesti Allah Subhanahu wa taala menurunkan musibah itu dengan tujuan baik. Ya, itu keyakinan kita sebagai seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin setakat itu aja yang boleh saya kongsikan pada malam hari ini. Ya, mohon maaf atas salah silap yang berlaku dalam kuliah atau muzakarah kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencintai kita. Allahumma amin. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.